A pustis de sos problemas sinzalados in sos bolos in continuidade territoriale, s'assessora regionale a sos trasportos Barbara Manca at pedidu un'addòbiu chin s'amministradore delegadu de Aeroitalia Gaetano Intrieri. Una chida faghet, chin datos a sa manu, s'assessora aiat fatu un'avertimentu formale a sa cumpannia chi òperat in chimbe de sas ses rotas de sa continuidade aèrea dae sos tres iscalos sardos. Bolos cantzellados, chi in tres cullegamentos nanchi ch'at zai coladu su lìmite de su duos pro chentu prevìdiu dae su decretu ministeriale, in sa trata Casteddu-Linate est zai arribadu a prus de su tres pro chentu. Pro arribare a sas penales sos contos s'an a fàghere petzi in acabu de istajone IATA chi at a tancare s'ùrtimu sàpadu de Santu Gabine. Tremiza euro de santzione pro cada bolu cantzelladu coladu su lìmite prevìdiu. Ma a cantu paret sa mineta de penales e de posta in mora no est bastada a firmare sos bolos cantzellados, fatu chi at custrintu s'assessoradu a convocare s'amministradore delegadu de sa cumpannia. Fora de sa continuidade territoriale sa Regione est aprovande règulas novas pro sos azudos sociales, sa misura pro sos residentes chi previdit unu contributu pro pacare sos billetes in totu sos àteros bolos in sos cullegamentos in s'àrea europea. S'at a poder pedire su contributu pro sos billetes a cumintzare dae sos otanta euro chi colat dae su bintichimbe a su baranta pro chentu de su tantu pacadu in totu fintzas a unu màssimu de mille e chimbichentos euros a s'annu. Sas règulas novas an a bàlere pro sos bolos comporados dae prima die de trìbulas e sos rimbursos chi an a gestire sos comunes sardos s'an a poder pedire dae su portale de sa Regione Sardegna Trasporti. Sa risposta como at a arribbare dae sa notomia. S'esame chi an a fàghere cras at a deper crarire comente sun mortos Teresa Vacca, otantaduos annos, e su fizu Marco Durzu, chimbantanoe, acatados chentza vida in domo issoro, in Maracalagonis. Dae sos primos acertamentos diat pàrrere chi sian mortos de morte naturale. A dare s'allarme eris manzanu sos bichinos de domo, chin Teresa s'intendian cada die e cando bi fit su bisonzu l'azudaban chin s'ispesa puru. De medas annos sa fèmina dabat cara a su fizu, Marco, abarradu fertu grave a pustis de un'incidente istradale. Ma martis sero Teresa no at rispostu a su telèfono e mancu su manzanu imbeniente. Non fit costumàntzia sua e tando sos bichinos detziden de andare a compudare. A Marco Durzu l'an acatadu in s'aposentu suo, a Teresa Vacca imbetzes in terra, in su passadissu, a pacos metros de distàntzia. A su locu suprin sos carabineris, su dutore legale, su pùblicu ministeru. Paret chi nemos apat chircadu de intrare a sa domo a fortza e perunu sinzu de violèntzia s'acatat. S'ipòtesi pro como est chi Marco Durzu siat mortu de repente e chi sa mama, jochendecheli su mànicu, l'apat acatadu gai e si che siat dismajada. An a èssere sa notomia, sos esames istològicos e tossicològicos a istabilire si est custa sa veridade. Su mare Mediterràneu no est mai istadu goi caente, sos iscientziados nde sunt sicuros gai comente sunt sicuros de sos efetos metzanos de custu aumentu de sas temperaduras in terra e in mare. No ischin imbetzes ite nos depimus isetare pro sos annos imbenientes e comente si podet, si non firmare, a su mancu addasiare custu fenòmenu evitende custos mudamentos estremos chi semus zai connoschende. De custu at faeddadu fintzas s'iscientziadu, divulgatore e professore in s'Universidade de Firenze Stefano Mancuso, chi est in pensamentu pro su mare Mediterràneu e pro sa Sardigna. Sos efetos de custas temperaduras tropu artas si podent bìdere fintzas in s'ecosistema marinu de s'ìsula nostra, ue s'acatant semper de prus èsseres viventes de sos mares tropicales e si bient fintzas in sa mata mediterrànea. Una vida sinzada dae sa disabilidade viviat però semper pessande prima a sos àteros. Nùgoro eris at alabadu sa memòria de Franco Murgia, imprendidore sociale, mortu in su duamizadechennobe, chin s'inauguratzione de unu tretu serente a Prata Caduti del Lavoro, una memòria biva, naschia fintzas dae s'apellu de sa famìllia Rosas a su sìndicu de sa tzitade in Sant'Andria de s'annu passadu, in s'ìnteri de sa manifestatzione Magie d'inverno, un'apellu chi s'amministratzione comunale ch'at colliu e l'at fatu diventare. diventare realtade. Sa cerimònia at bidu partetzipande sas autoridades civiles, militares e religiosas e unu pore de tzitadinos e assòtzios de su territòriu. Su sìndicu Emiliano Fenu at postu una corona 'e frores e su pàrracu de su Sacro Cuore Don Mario Mula at beneitu sa targa e sa zente acudia. S'intitulatzione est su reconnoschimentu zustu pro un'òmine chi a dispetu de sa paraplegia at dedicadu s'esistèntzia sua a sos àteros ghiande sa cooperativa Progetto Uomo chi cust'annu at fatu barant'annos e su cussòrtziu Il Solco. Sa targa est su sìmbulu de su ligàmene de Nùgoro chin d'un'òmine chi at fundadu su tertzu setore e s'inclusione in tzitade. B'est chie at cumintzadu a sichire su tennis in televisione, chin sa famìllia, e chie a pustis de aer bidu binchende a Jannik Sinner at detzisu de picare in manos una racheta pro sa prima borta. Sas impresas de su campione italianu difatis sun cuntentende milliones de amantiosos, ma sun fintzas fachende diventare su tennis unu de sos isport prus apretziados. In Tàtari puru si biet s'efetu Sinner. Un'esèmpiu arribat dae s'Acadèmia Tennis de carrera Rockefeller, ube semper prus zòvanos si sunt acurtziende a sa racheta e sunt ponende sos primos passos in custu isport. Pro medas mastros est unu sinzale de mudamentu importante, chin su tennis chi est atirende sos zòvanos. In Tàtari sos tzìrculos puntant semper de prus pròpiu a sos zòvanos e est creschende s'ispera de bocare a pizu talentos novos.